Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorír onorá bekkún gom asó. Onorálla aijja ar uggúa video topic loi aiccí. Añí onorár muúntun ziín video ókkol post gorí de asé, iín hámica beci issá maincór endilla demand, ítara request gorí de, yíanor mazé añí endilla video ókkol upload gorí di, ze taráttun zorurot ói ítara estemal goríbolla. Te aijjar video ibár topic or mazé saiyúm de, Malaysiar bútore ziín refugee ókkol asé, ítara estemal gorí fare de duwá popular bank account asé. E dinúwar mutallek añí onoráre dahái diyum. Añáre beci issá fusár gorí de sualor bútore, añálla bank account honnúa safe ar honnúa beci zoruri. Te onoráre añí foila sátot Touch 'n Go zibá asé, ibár features ókkol, ibá añárálla hondilla mani estemal goitté asán de jiníc yían dahái diyum barir mazé. Ar dui lombor or mazé merchant trade hoó de ibá añárálla hoddúr useful de jiníc yíanoré dahái. Zibá Touch 'n Go e-wallet asé, ibá UNHCR Malaysiar torfóttun endilla recommend goré de uggúa jiníc. Aijjó foijjonto UNHCR or torfóttun endilla Malaysiar ziín state ókkol asé, héçe bútore zaiyóre UN or endilla dai ókkol zai, zibá Touch 'n Go asé, ibáre promote goré de asé, endilla refugee ókkole estemal goríbolla. Ibá estemal goríbolla UNHCR or torfóttun kiyólla promote gorér hoilé, ziín refugee ókkol asé, ítarar zibá uggúa maincóttun tiañ foicá luwa lenden asé, ibá asán ói zaibolla. Touch 'n Go e-wallet zibá asé, ibár bútottun zedún Malaysiar mazé available bank account ókkol asé, fottí account or mazé tuñí tiañ transfer gorí faribá, ekkán yían bála jiníc. Tuáñre yó Malaysiar bútore ziín bank ókkol asé, íinor torfóttun tuáñre zibá tuáñr e-wallet account asé, ibár mazé tiañ transfer gorí fare. Ar ekkán jiníc onoráre clear gorí di, ehón añí ziyán hoiyí, zibá tuáñr Touch 'n Go e-wallet asé, ibár mazé Malaysiar zedún bank asé, ibár mazé tiañ di fare hoiyí de hotá yían. Ziín tiañ dibo de asé, iín endilla ziín ATM asé, ATM ottún di no fare. Mesalot tuáñr bouse Maybank estemal goré, Maybank or uggúa alok ítarar torfóttun uggúa online application asé Maybank or. E online zibá application phone or mazé estemal goré de asé, íbar torfóttun tuáñr e-wallet zibá asé, íbar mazé tiañ transfer gorá zade. Mogor tuáñre ziín tiañ diyé de asé, hín tuñí ze honó bank ottún tuáñr Touch 'n Go e-wallet or ziyán ekkán Visa card asé, yían loiyóre tiañ hín loi félai faribá. Ibár de asé endilla aró bála bála tarif ókkol asé. Mesalot, tuñí ze honó Malaysiar endilla duanot, ze honó zagar mazé de asé, Touch 'n Go e-wallet ibár de asé option dekíba. Ar endilla bus stop ot, ziínor mazé tiañ lode asé online ottún, héçe bútore ibá táke hámaka, kiyólla ibá uggúa beci popular jiníc de yíanor zoriya. Yían ekkán bála jiníc Touch 'n Go zibá asé ibár. Aró endilla beca beci Touch 'n Go e-wallet zibá asé, ibár faida ókkol asé. Yahá tok ke tuñí Bangladec, Bormat beci hom damor bútore de asé, tiañ uddúa mobile or ziín top up asé, íin uddúa share gorí faribá. Touch 'n Gor bútore ekkán jiníc gom no lage de honnán hoilé, nize añáttun gom no lage, zibá uggúa ítarar limit asé. Yar age añí uggúa video post goijjílam de asé beci deri ór, noiya noiya Touch 'n Go e-wallet ibá refugee ókkolor zedde time ibár mazé añár account zeéñtte verify óiye, añí Visa card ziyán order dilam de asé, tuáñr mazé añár héçe ekkán email aiyóre, mani añár limit 15,000 en hoilé añí onoráre uddúa share goijjílam e video ibá. Toi ítarar torfóttun zibá limit ehón diyé de asé, ibá bana 5,000 ziín refugee ókkol UN card dóijje de asé ítararé. Oinno ziín asé e decór manúic endilla passport loi permit loi kúle de ítarar híba alok. 5,000 limit, mesalot aijja 1 tarík, tuáñre 1 tarík or mazé tuáñr account ottún 5,000 tiañ neeli giyói. Ar uggúa account or mazé tuñí foóñsai diyó. Tuñí ar 1 mac ibár mazé honókkán kessú gorí no faribá, tuáñr zibá 5,000 limit asé, ibá fúraiyé de yíanor zoriya. Tuñí híbar mazé tiañ bóro, maincóre do, bazar goró, zedún halot ókkol asé, iín bekkúlun 5,000 tiañr bútore. Tuñí híbar mazé 5,000 or uore tiañ bóri no faribá. Askar bar ziín asé, iíno bana 5,000 tiañ gorí faribá de 1 macor bútore. Yíala añára saiyúm de merchant trade or mutallek. Merchant trade zibá asé, ibá UN or torfóttun recommend no goré. Mogor ibá Touch 'n Go e-wallet zibá asé, íbar age lóti añí estemal gorír, mogor ibár mazé honókkán añáre endilla dúka no de, fraud traud goré hoddé ín añí lon no fai, ar añár ate hañsé endilla lon no fai. E jiníc yían ekkán ibár bútore bála jiníc de, ziyán ekkán ítarar torfóttun 20,000 tiañ limit diyé de asé, limit yíanor mazé ekkán time nái. Zendilla Touch 'n Go e-wallet asé, ibár mazé 5,000 tiañlla 1 mac time diyé de asé. Héndilla machine trade or mazé time híyanoré no de. Machine trade híbar mazé tuñí mesalot tuáñr account or mazé 20,000 tiañ asé, 20,000 tiañ hín loi félaiyó. Ar motto ze tiañ bóille motto tiañ gólibó. Tácingor mazé no gólibó, kiyólla tuáñr ek maicca limit híba banai asé de tolla. Yián ekkán bála jinis, ziín Visa loiyóre tiañ pay goré de asé, héndilla Visa card ziyán asé tácing, machine trade or, yián zodi tuñí estemal gorí faribá, ar top up Bangladecót di faribá, ar Malaysiar mazé gorí faribá. Héndilla iín option asé, mogor ekka gorí monga ziín Bangladecót de de asé, iín tácing gottú aró. Tuñí honó bank or mazé tiañ transfer gorí no faribá, Malaysiar ziín local bank asé iínot. Ziyán ekkán JomPAY hoiyóre jinis asé machine trade or mazé, yián tácing go e-wallet ot asé, mogor yiánottún tiañ di fare, ekka gorí cúccak, edún de asé boss ókkolore, héndilla manúic zetaráttu tiañ lor iín dile, ítara iín no de sine, héndilla yián option. Ehón beci issá estemal goré de ziba DuitNow asé, iba QR. E diniyan jinis, ziba machine trade asé, machine trade or mazé off goijjá, zedún refugee ókkol asé, ítaralla disable goijjá, mogor limit beci yián. Te acá gorir onora e dinuwar story ókkol buijjó, aró de asé héndilla beca beci jinis ókkol asé, añí onorar video lamba ói zaibo de tolla no hoir. Te onora ehón faisala gorí faribá, tuáñlla honnúa bála óibo. Ar recommend óilde onora dinuwa estemal goríba. Dinuwa estemal goríba de kiyólla hoilé tuáñr ziín tácingor mazé tiañ táibo de asé, iín tuñí ibár mazé horgoráiye rakí faribá. Ar tuáñr tácingor limit híba bana ek maicca de tolla tuñí íbaré nitti fitti háli gorí felailé beci asan. Tácingor e-wallet ziba asé, íbar mazé ekkán app foicá asé, héen goillé tuáñre ar zone 5,000 tiañ zere héen goillé no gólibó. Íbar limit direct 5,000 ottún 5,000, ére app foicá de bec komai no faribó. Mesalot tuáñr account or mazé 4,800 asé, tuáñre 201 tiañ zone zere héen goillé íba no gólibó, kiyólla íba 5,000 ottún beci giyé de yíanor dóriya. Acá gorir onora jinis yián buijjó. Héndilla onorattún aró sual ókkol táile comment or mazé añáre zanai faribá. Te añár torfóttun héndilla time faile onorare onor sual yián zodi ki beci ór héen goillé añí inor mazé video ókkol tuillum. Ar héndilla tácingoré keéngorí estemal goré, keéngorí verify goré, inor mutallek añí video ókkol beci tuillé de asé. Ar machine trade or mutallek ó tuillé de asé. Onorattún hín saá foré héen goillé, ére añár video lamattún de asé, video hín dekíba, ére zaiyóre onora sai faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.